Tak panik lagi jika keluarga batuk, pilek, demam. Sejak aku punya resep andalan ini, pertama kamu cukup siapkan buah pir, seruas jahe, 3 butir cengkeh, serta 1 sendok teh kayu manis. Cuci buah pir, kupas dan buang bijinya, kemudian potong-potong. Lalu masukkan pula jahe yang sudah diiris, cengkeh dan kayu manis. Rebus dengan air 1,5 gelas, rebus selama 10 menit saja dengan api kecil, angkat, konsumsi air dan buahnya saat hangat. Selamat mencoba.